i teganau. A dyma Emily y babi. A dyma Harper, babi fi. A rydw i cael 2 ffingling, un yn unicorn ac un yn y monkey. A dyma un monkey a dyna un unicorn. A un fi yn Nadolig. A Y tadol. nhw gallu siarad. A os ni roi ar y beast ti, os ni roi ar, ni gallu gwneud hwnna. A os ti yn di arall, hwnna. A hwnna, a wedyn, dwi'n mynd troi nhw bant. A os... Right, dwi'n mynd i dangos y babi ti mwy agos. Dwi'n hoffi babi hyn as mae'n really cute. A dwi'n hoffi y babi hyn achos mae'n fel smart a y het hi a y dymu hi. A os ti eisiau chwarae? A un fi'n siarad. A ddim yn rhoi y fingerlings fan hyn. A nawr, wyt ti eisiau chwarae? Ie. O, gyda fingerlings, sorry. Ni'n mynd i chwarae nawr. Dwi'n ti gallu cael hwnna. A ni'n mynd i chwarae gyda nhw pan nhw eisiau mynd i cysgu fel hwnna. Felly cysgu fel hwnna. So, nhw anno. I ni. A ni gallu fel cerdded fel hwnna. I fi ddim talu. Mwa! I fi gallu ffoto hefyd. A un fi hefyd. Na, un fi ddim. O ie, pam? But dyma fel... A un fi. Do eisiau dangos i babi fi nawr? Oce. Lady babi. Diolch. Ydy un ti bant? Ie. So, da fi roi dyma chi mewn. Ok, dyma un fi. Wyt ti cael sgidau cute? Ie, dwi'n hoffi... Oed pa... I fi mynd i tarfed. Oes cael y babi sneud e. Ok. A hyn yn y teganau nhw. A nhw gallu mynd fel hwnna. Ys rhoi fel... Nhw'n disyn trifo. Fel hwnna. So. Ok, hwnna ddim yn un ti. Gyda. Byddai'n make sure well. Boop, boop. A edrych. Felly cysgu chi. Rod o fe. Ac, ie. Na ti? A wedyn... I fi da siarad. A rydw i hoffi gwallt yn y crazy? Gwallt yn crazy. Dwi'n hoffi dymu hi as mae'n magnet. Magnetic. Magnet. Dwi'n gallu- I fi jyst yn normal. Ac un fi gallu actually blasto gyda gun. Achos y brawd fi cael gun a dwi'n gallu fel shoot a fel. A fel, achos dwi'n mynd i karate a hi gallu. Hynny? Hefyd. Y babi da hi mynd fel hynny. Well, I should love it. Hello. But, Hello. Look at you. siarad hwnna ddim yn actually real. A nhw'n mynd i cysgu, so nhw'n mynd i dweud hwyl fawr. Hwyl fawr. A dwi'n cael
Hetty. People. Atos ni angen... Dwi'n mewn ti pan wyt ti'n iawn. Ie. Cool. Ac... Dwi'n really hoffi y babi. John nila po babi hini. Wael byd o'n meddwl. O dyma'n dyn nhw mam hi. A there's cerfod gyda gilydd. Hei, daw dwylo. Rydw i hoffi wneud fel... Ni'n mynd i siarad am y hunan ni. So, y hoff beth am fi yw pan rydw i'n mynd draw o ti yn nain fi, rydw i hoffi creu slime fel Poki a Floam. Jo'n hoffi mynd draw y ti. Atos hi'n cael... Achos ni'n BFF. Yes, atos hi'n cael babi sydd yn cute. Yeah. Oliver. Ollie. Honoring Oliver. Yeah, Oliver a Ollie. Yeah. A nhw edrych real mind. So. Yeah. Oi. Diolch am dwylio. Hwyl fawr. Hwyl fawr.